Ӏочукхеллар хьо, Веза Даьла. Ӏочукхеллар хьо, Веза Даьла. Ай, дӀа хета, Веза Даьла. Ай, дӀа камаьршо, Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Ха дӀаяхарца наха тайп-тайпара говзаленаш Ӏомаю, бакъда из бусалба дина духьал езаш хьожаш кӀезига нах мара бац. Тахан вай программа хургья тайп-тайпара дола хаттарашта хетта. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав дийша саг Налгнаькъан Алихан. Алихан, марша воагӀалва хьо. Маршал да, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дала беркате долда хьа укхаза хьавар. Алихан, тахан аз ювца лаьха тема мехкахошка хьахетташ дукха хаттараш да. ТӀаккха мос дӀакхессар мишта да бусалба дина, из мишта лаьха да, цу хьакъехьа хаттар дар вайга дайта. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Дино дегӀаца цӀено, еррига цӀено вай низ лоаллалга хов-кх. МоллагӀа доккха дола жайнаш, фикъхӀангахьа дола жайнаш дӀадолалуш, керттера цу чу белгалдер тӀахӀарат цӀено я. ТӀаккха къаьстта из дегӀацара цӀено лелаеш вола саг. ЦӀено ма дегӀаца а, оамалашца а, гӀулакхашца а, из цӀено лелае еза бусалба саго масса хана а, массанахьа а, массадолча хӀамашкахьа а. Масса хана лелае еза, массадолча хӀамашкахьа лелае еза, масса хана, массадолча хӀамашкахьа. ТӀаккха из цӀено саго дегӀаца лелаеш йола цӀено цун шийна пайда берал совгӀа, из цӀено лелаеш вола саг Далла везача нахах хул из. Далла везача нахах ва цӀенвар. ХӀана аьлча, إن الله جميل, лакхе вола Даьла хоза ва, يحب الجمال, хоза дар дезаш ва. ТӀаккха хоза яхар тахан ер дуне хьакхелла латта дукха зама я, адамашта юкъе хоза дар хӀаьта, хоза доацар хӀаьта, дегӀацара саг дӀатӀахьежача, из цӀено лелаеш ва, вац, цу сахьате белгалдоалаций? Цо баге хьайийлча, цун мотт цӀенбий хьабелгалдоал, цун нигат хьабелгалдоал тӀаккха. Мос тассар цу даькъах да-кх, цӀенон даькъах да-кх, сага дегӀаца фитрат оал цо, хӀамах да-кх, догӀа, цун хатийха, шовзткъа денал тӀехвала, цун бокъо йоацаш долча хӀамах малагӀа да, мекх лоацдар, хӀана аьлча борда тӀа отташ дола мекх из я-кх мос, эций? Из дӀаяккха аьннад пайхамара. Мекх цӀендаь дашар-м карахӀат да. Борда тӀа отташ дола, из чаж дӀалоацдар да из. Лоацдар мекх. ТӀаккха тӀенкалхе яхаш йола моттигаш, бехке моттигаш, 40 денал тӀехьа ма вала аьнна моттигаш я, ча дӀа ца боаккхаш. ТӀаккха ший сага, ший мос хьатӀаялар, из мос дӀаяккха эттача, мишта дӀаяккха еза, хӀанз корта башар бер Ӏодича, ворхӀлагӀча дийнахьа корта башар суннат да деций, бера. Да, Ӏумрата хьажол хьадоастача хана корта башар суннат да, еза Ӏамал я, тӀаккха из хов вайна. Вешта мос лоацар, динагахьа мишта ма аьнна ма дарий хьа хаттар, динагахьа низ тӀа хьай сибат хоза леладер, цӀена леладер, мос дӀатассар, лоацар, модж а, мекх а, керта тӀара мос а, тӀаккха бӀарга цӀазамаш а, бӀарга цӀацкъамаш а, цӀацкъамаш ресницаш да, цӀазамаш вай бровиш да. Уж нийсде дукха хаттар доагӀа цунгахьа, дӀаалаций? ТӀаккха бӀарга, ногӀар, бӀарга цӀазамаш, бровиш каетташ хьадахар, из хьарам белха болх ба. Лоацдар, вай ма аллара, мекх да лоацде дезаш, модж а нийса езаш, цунгахьа дола хӀанз цхьа хаттараш хургда ма дий хьа кийчде со цу хьакъехьа. Мос цӀена лелаяр цӀенан доакъах да, тӀенкалхенаш, мости яр да, ший могачо, лазар лаца могачо дӀаяшар да, иштта бехке моттигаш, 40 денал тӀехьа ца валар да, мӀараш дукха хӀама чу йоагӀа, мӀараш дӀаяхар, цунах хьоахадаьд вай. ХӀара, аз хов, Алихан, тӀаккха хӀанз мос дӀакхессар хьоахадаьд вовзаш вай керта тӀара, тӀаккха тайп-тайпара стрижкаш оал из, хӀамаш даьржад-кх вайна. ХӀанз могаш ва, бусалба дино могаш ва стрижка ма йий? Динго, дин маӀача наха могаш йола стрижка оал-кх цунах, мос дӀатассар. Ца могар я, цхьа дакъа дӀа а тесса, пайхамара къаьстта, Даьла салам хилда цунна, зӀамига кӀаьнк бӀаргавайча, даьга Иштта ма тасслахь хьона, и цхьан оагӀорахьа цӀока гучадоаккхаш, вокх оагӀорахьа мос юта-юташ, из могадаь дац. Стрижка хила еза, е бари корта башха дӀабаша беза, цхьа дакъа деш, цӀока хьагучадаллалца. Йитар из нийса дац, из бусалба наьха куц дац. Вешта цхьан къаман тарвала, цхьа тоабан тарвала, цхьа секта тарвала, цхьа дина моастагӀал деш болча наха тарвала, е цхьа дина гӀорваьнна саг ва-кх, цхьа хьарам наькъа тӀа лелаш, масала. Делахь из иштта наха вовзаш иштта саг ва из, цунна тарверзаргва-кх со аьнна. Из хьарам хул. Масала, скинхедаш ба цар шоай тайпара, масала, мос я цар. Царна тарвала цо дича, из хьарам да, нагахьа санна кхыча дингахьа бола нах, бусалба боацаш бола нах, масала. Е дина духьале еш, дина футтар енаш йола наха, а цар леладеш дола хӀама, оамалаш а, гӀулакхаш а, барзкъа а, мос а, уж хӀамаш а, цар дингахьа беш бола белхаш, масала, цар дингахьа долча. Из Ӏа хьаэце, из къоабалбаь хьо дӀаволле, из хьо дин чура аравоаккхаш да. Делахь ер иштта хила йиш яц, ер иштта дац аьнна леладе-м, из къа деш саг ва. ТӀаккха могаш яр из я, хьай къаман Ӏадата а лорадо дино. Хьо вахача метте, масала, цхьа шунаш доахаш а, мосашта юкъе да, кегийча наха къаьста, цхьа ца йоагӀа боараме, цхьа оагӀув, цхьа иштта кӀуж бале а, цхьа кхыйола хӀама, цхьа Ӏояхийта, вай къаманца а, динца а нийса доацаш дола хӀама, дино хьай мехка эсала доастам лоархӀаш долча хӀамах лорале йоах. Вай къамангахьа, масала, цхьадолча къамашкахьа мега-мегаш, мосагахьа цхьацца хӀамаш хургда. Вайгахьа, масала, вай къаманца дувзаденна доацаш, эсала лоархӀаш, доастам лоархӀаш долаш дола дакъа, цунах лоравалар декхар да бусалба сага, хӀана аьлча вай къамаш а, тоабаш а Дала хьакхеллад, вай къаман цу динца тоам беш, къаьстта вай хьалха вай хьаьша, вай даьша мос лелаяр а, керта тӀа хӀама лелаяр а, из деррига динца тоам беш хиннад вай. Тахан из лорадеш вай дӀадахар, вай дингахьа вай дӀачӀоагӀлуш дола моттиг я-кх цунгахьа. «من تشبه بقوم فهو منهم», аьннад пайхамаро. Цхьан тоабан тарвала гӀертар царех ва. Цига барзкъеи, мосеи, оамалаши, Ӏадаташи, Ӏа хьа мел ийца хӀама хьажа веза хьо. ХӀана аьлча пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, фу йоах: «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني», аьнна, Дала йоах царга дӀаала Къуръан чу. Пайхамарга йоах, дӀаала цу нахага йоах, шоана АллахӀ везе, сона тӀехьа дарза. Пайхамар, хӀана аьлча Дала вайна хьокхам баь вайта ва из, «يحببكم الله», цу Далла дезаргда шо тӀаккха. ТӀаккха Дала вайна: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», шоана хоза хьокхам баь из элча вайтав, цун тарах дерза аьннадаг. ТӀаккха саго ший мос цхьа шунаш доахаш дале, цхьа цу боараме боацача метте, цхьан оагӀора мос дӀаяша-яша, вокх оагӀора Ӏояхийта, цхьа мода дӀакхайкхийта, цхьан хӀамах из тарвала гӀерташ вале, уйла ергья-кх цо. Элчан хьабе наькъа тӀехьа ва со, цо могадаьча наькъа тӀехьа ва со, е фу леладу аз аьнна. Вешта могадаь доацаш дакъа да мос бӀеха лелаяр а, пайхамар Даьла, Ӏалайхи ссалату вассалам, массахана а оалаш хиннав, мос цхьа бӀеха йолаш, демализа, нийса йоацаш бӀаргайча, кизга децарий хьога, ехка ецарий хьога, хӀана ваьннав хьо иштта аьнна бехк боаккхаш хиннав элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀанз мос, яха мос Ӏобаьхка, я йовжа Ӏалихан, из мос маӀа саго яха мос лелаяр. Цу хьакъехьа бусалба дино фу йоах, мишта хьо из? Мос лелае могаь йий из? Товр вай аларе, саг ший тарвала гӀертачарех ва из аьнна. Царца гӀоттаваргва из къематдийнахьа, Дала лорадолда моча нахаца гӀоттар. ТӀаккха яха мос лелаяр, масала, нагахьа санна, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара меттаца наӀалт аьннад-кх, المتشبهين من الرجال بالنساء. Кхалнаха тарлуш болча маӀа наха. Духаргахьа а, оамалашкахьа а, сибаташкахьа а, барзкъагахьа тарбала гӀерта гӀерташ. Мос, масала, кхалсага санна Ӏояхийтар, вайна хов-кх из кхалсага тарверза из хьарам да. НаӀалт аьнначарна юкъе вода из. والمتشبهات من النساء بالرجال. МаӀа наха тарбала гӀерташ бола кхалнах, геттара мос лоаца, масала, маӀа саг санна, оамалаш маӀа наьха хьаийца, барзкъа маӀа наьха хьаийца бола кхалнаха наӀалт аьннад. Вайна цхьа зӀамига хет из. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала укх Ӏалама харжа-харжа хьокхам баь вайта вола элча, Дала шийна из мел веза хьагучадаьккха. Цун меттаца аьнна наӀалт яхар доккха хӀама да, Даьла къахетама гаьнавалар да яхар да из, Дала лорадолда цу дакъах. Вайна зӀамига хете доккха хӀама да из, тӀаккха Хьо мос Ӏохайшача хана цу кхалнаха тара верзал боарам Ӏохайшача хьарам я из. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, мос лерга тӀа Ӏодахьа йоагӀаш, лерга вай кӀаьда моттигаш тӀакхаччалца лелаяьй. Форда тӀа тӀакхаччалца лелаяьй. Баламаш тӀа тӀаотталца лелаяь моттигаш я, корта боашаш хиннаб цо, да, хьажол, Ӏумрат. Амма бакъда Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, наькъа ара воалаш, ехк хьаэцар цо. Моса даьтта хьокхар цо. Мос нийсйора цо даим, кизга леладора цо. Мос тӀа вай дийца дунен марзонаш тӀехьабаьнна нах санна барзкъаш тӀадийхе, аз Пайхамара санна мос йитай яхаш цу дакъа чу чувагӀац. Пайхамара санна барзкъаца Ӏа мос кӀезига Ӏояхийтача, чолба хьарчий, из нийсъе, хоза даьтта хьакхе. ТӀаккха цхьабола кегийча наха яха мос лелаяр хьарам дӀа а аьлча, Пайхамара лела ма йий из, Ӏалайхи ссалату вассалам. Массахана лелаяь яц цо из, корта боашаш хиннаб, лергаш тӀа тӀаотташ хиннай, форда тӀа тӀаотташ хиннай. Амма бакъда цо мос лелаяр мишта хиннад хьажа веза эггара хьалха. Цо дунен тӀехьабаьнна лела наха тара лелаяьй из, е ший сибат хоза хиннад Элчан, мос хоза хиннай цун, цо дувхар хоза хиннад цун, тӀатаӀа дувхараш хиннадац цун. ТӀатаӀа дувхараш тӀадийха хьо, цхьа дунен тӀехьабаьнна лела наха тара вирза, мос Пайхамара санна йитай аз яхар, цу даькъа цхьа хилац тӀаккха. Мос яхьа лелачун хьукам из да-кх. Даьла раьза хилва, баркал. Ӏалихан, тӀаккха цхьаькха мехкахоша хеттача хаттар дар, можа хоттаденна да ер, хӀанз из нийсъяр, парикмахерски дӀачувоагӀаш цига хӀукх воск хьокхаш, таьцани нийсъеш. ХӀанз цу хьакъехьа мишта да дино, фу йоах цох? Из воск яхар ӀотӀалургда каетташ хила еза. Юхьа тӀара хьакхий, Ӏойоаккх из катеха. Каетта моттигаш товра белгалъяр, ший моги тӀаьнкал хинаш, каеттаргахьа, цунгахьа суннат да могаш волчо, ца могачо дӀаяшаре. ТӀаккха можагахьа юрта сибат, масала, ирча багӀаш ча ба сага, масала, сибат ирча доахаш. Масала, мераж тӀа, мераж чаж дагӀаш хилча, цхьа вай адамашта юкъе латташ хӀама дац-кх из, дий? Дац, да. Е укх бӀаргашка кӀал, масала, наха доаца чаж да, е лерга тӀа да цхьана. Из катеха боаккхе, дӀабоаше, цунгахьа бехказло я. Амма бакъда моча кӀезига хьалсовъяьнна моттиг я, укх кӀале из таьца узаш каетташ аьнна бокъо енна моттиг яц. Бокъо енна моттиг яц. Е бровиш тӀехьа, вай аьнна ма аьларий, налат аьнна белхах ба, кхалнаха тӀехьа, уж нагахьа санна селла цхьа лист долаш, е дарж ца деш тӀа ба дӀадаьржа, е бӀаргаш Ӏочуэтталуш, новкъа долаш, е бӀарг цун хӀама бӀаргагуш наькъа тӀа цун новкъа долаш дале, уж дӀалоастар, уж хьадиткъа де аьнна каеттари, уж дӀадашари хьарам да, наӀалт аьннача дакъа да, цунах хьадис хьадоагӀа. Цудухьа вай лорадала деза-кх, хозал, цхьан сага тара вала, Даьллахь, иштта тайта яхаш санна нийсъергья-кх аз. ХӀанз яш, машинка дукха хӀама йий, мож нийсъе хоза. Каст-каста юхь дӀачухьаьшаш кизгаш дӀабаха. Из цхьан сага тара вала гӀерташ, вай товр ма аллара, артист хила веза, е дунен цхьа гӀорваьнна саг хила веза, цхьа дунен. Цунна тара вала гӀерташ дича, къаьстта харц ма дий из. Цудухьа тай деттар, таьца уздар можа мегаш хӀама дац. ТӀаккха хаттар дар аргӀанара мехкахоша дайта, сунната долча беса маьрша дӀаяхар мишта хургда аьнна. ТӀаккха цхьаькха къамаьл ма дий, наха юкъе даьржа бийсан маьрша дӀаяха йиш яц яхаш да. Из къамаьл бух болаш дий? Маьрша дӀаяхар, товр вай аьнна долаш, сагаца дегӀаца хила дезаш дакъа да-кх из, деций? Маьра йоккха хилча ирча хул. ТӀаккха маьрша дӀайоахаш ха яха йиш яц аьнна ха яц. Дийнахьа, бийсан, беттацара денош яккха йиш яц аьнна моттиг яц. Бийсан яккха йиш я, дийнахьа яккха йиш я, моллагӀча ден чу яккха йиш я. Амма бакъда Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалдаьд, пӀаьраска дийнахьа маьра яьккхача сага, пӀаьраска Ӏуръял да-кх из, рузбане вахар. Рузбане вахар. Вож пӀаьраска ди хьатӀадаллалца Дала воча хӀамах лоравеш хургва из аьнна доагӀа. ПӀаьраска дийнахьа. ТӀаккха ер дийнахьа а, ерача дийнахьа а. Из ер ди, пӀаьраска ди да белгалдаьр, яьккхача бакъахьа я аьнна. Оршот ди а хьоахадаьд Ӏаламнаха. Яккха йиш яц аьнна моттиг яц, из бийсан ма яккха яхар хьалха заман чухь, хӀанз санна хьалотий свет хиннаяц. ХӀанз санна ирхьам, цхьа иштта паргӀата хоза мара нийса моттиг хиннаяц. Уж нах лорабе аьнна бийсан ма яккха яхар фу хиннад, из мара хьагулъяь, дӀалаьтта йохкар. Ма дий цунгахь долаш из дар. ТӀаккха дӀалаьтта йохкар, мосса бийса свет хьа ца хилча, бийсан Ӏа дӀатесача, харца Ӏайоаржар, наха новкъа йолча Ӏайоаржар, цига чувожаргва-кх саг, е пӀелг хоадабер нагахьа санна, хьалха хӀанз санна цхьа аттача маьрша дӀайоха хӀама хиннача хана. Нах лорабар духьа аьнна, иштта арадаьнна дӀадижа моттиг я из. Тахан йолча заман чу вай свети, мара дӀаяккха аьттув болаш моттиг я, мара дӀаяккха йиш йоацаш, из деза йола ха да, гӀурба бе лаьрхӀа волча сага. Цу хьал 10 дийнахьа мара чу ма баккхал из, цун хьикмат малагӀа да, цу гӀурба ма динге цӀий Ӏодахарца Дала цун мел долча къиношта гешт даь, цун гӀурба къоабал хуле, цун дегӀ жожагӀатен Дала хьарам деча юкъа, цун мосса а ча дӀаюкъе бахийта аьнна хьукам да из, цун хьатӀабаьнна латташ бола. Из цу юкъе гӀоргболаш Дала кӀалхардаьккхача жожагӀатен. Цу хана юхаозалу саг, гӀурба де лаьрхӀа волаш саг. Хьажол, Ӏумрат дийхка вола саг из хьадасталца мара ча баккха йиш йолаш вац. ДӀахо кӀира цӀа йоаккхе, ший мара хьатӀаяларга хьежжа. Мара дӀаяккхар деза да хӀанз, мара дӀаяккха малагӀа кулга тӀара волалу из, малагӀа пӀелга тӀара волалу из. Цунгахьа цхьа хаьдда, ер иштта хиланза дергдац, е иштта хуле иштта хургдац, е нийса хургдац аьнна хӀама дац, амма бакъда вай дӀа лораш цхьа дика хӀама дика хургдар дегӀа аьлча, хьаэца ма хьожий вай. Масала, е дега дика да, е бӀарга дика да аьнна, цӀихеза лору аьлча, из хьаийца леладе хьож-кх саг, е Ӏуйранна хий мелар дика да, жамараш дале, е гӀалваларгахьа дале, масала, дега дика да, хьаэца-кх цхьа дика лору аьлча, тӀаккха къахьийга болаш ба Ӏаламнаха, масала, ГӀазали, сага дегӀа цӀий лелаш дола пхаьнаш Ӏомадаь, хьалха из вай лорий болх Ӏобуллача метте дукха дакъа лаьца ва-кх из. Вот цун жайнашкахьа белгалдаьр малагӀа да, укх хьокха пӀелга тӀара аьтта кулге дӀаволале аьнна. Хьокха пӀелг бий вай? Аьтта кулге, хьокха пӀелга тӀара. ТӀаккха е юкъера пӀелг ба, цун юхе цӀи йоаца пӀелг ба, цӀаза пӀелг ба, тӀаккха хьай аьтта кулг, нана пӀелг дӀайоаккх. ТӀаккха аьрда кулгага воал хьо. Юха цӀаза пӀелгагара хьаволавале, иштта белгалдаьд да, цунгахьа цхьа беркат доацаш белгалдаьд дац, цунгахьа цхьа хьадис дац, моттиг яц, цӀа ала тарлу цхьацца болчар. ХӀаьта вай товр ма аллара, дукха хӀаман къахьийга Ӏалам сага схьаяц, цхьа беркат доацаш дац. Кога мӀараш, аьтта кога тӀара, аьтта кога тӀара. ЦӀаза пӀелгагара хьаволавале, иштта хьакхоачашку, юха оаха дӀатӀакхаьчача тӀехьара аьрда кога цӀаза пӀелга тӀа соцаргволаш. Иштта белгалдаьд, Дала нийса хӀама хьакхаржачарех долда вай. Амин, Даьла раьза хилва. ХӀанз из мара жо хьоаяь йовжа, дукха наьра хьадувцаш къамаьл вай, кагий нах салоне багӀе, мара жо нийсъю яхаш къамаьл хезад вайна. ХӀанз могадеш дий из, масала, салоне ваха мара нийсъяр? Сага мара нийсъе, мара дӀа Ӏочуухаш хул, харц Ӏочуухе дӀа, иман лорае езаш, хьаараяьккха езаш хул. Цхьа кулг мара доацаш саг хул, хилац, масала. ТӀаккха цо цхьана ваха ший кулга мара дӀаяккха тоам ба-кх цун, беций, цхьа кулг мара ца хилча дӀайоаккхалга мичай. Из салоне воде, из гаргара нах болча воде, е цӀен юкъе цун саг хьачувоагӀе, цига лораде деза шарташ малагӀаш да? Кхалсаго, хийрача кхалсаго, хийра маӀа сага мара яккха йиш яц. ЦаӀ из да, хаьдда да. Хийра кхалсаго кхалсага яккха еза, маӀа сага маӀа сага, хийра бале. Ший кхоачара саг вале-м, Ӏохайна хьанийсъе сона аьлча, цунгахьа кулг долаш вале, шаккха кулга йоаккхе, цунгахьа юхатохаш хӀама дац. Амма бакъда тӀаккха а хьанехк даьр волча салоне ух со, цӀихеза, цига охк со яхаш наха юкъе цхьа доккхал де хул-кх цхьа саг, цу метте мара водаш вац, сона, са дегӀа кхоачам беш йола моттиг из я аьнна цхьа курал тӀехьа, из хьарам да, из нийса дац. Цига денз да хьай цӀено е, хьай маӀарнен, масала, цхьавола саг из дӀаяккха ца могаш вале, шийна цхьа дегӀа цхьа хала долаш. Кхыча сага яккха тайна вац, е шурутӀаш лораде деза. Хийра кхалсагаца яккхийтаре, цига доккхал де аьнна моттиг ца яре, из кхайкадар да. Шийна цӀено лаьрхӀа е, ший мар хоза хургйолаш, цӀена хургйолаш моттиг ларъяь аьнна новкъа дац. Алихан, цхьа хаттар дар, хӀанз мар мосса хьаяьккхача тӀехьа дегӀаца хьакъаста совленна хӀама йийз, хӀанз фу де доагӀа цар, хетташ бар мехкахой. Бух болаш дий хӀанз дӀакхувса йиш яц яхаш дола къамаьл? Хьаяьккха мар а, мосса а, хьижама еш хьадаьккха цӀий а, Ибн Ӏумара къамаьл доагӀа цунгахьа, из денна хӀама да из, дӀалаьтта дола аьнна. ТӀаккха из суннат да из, цхьацца болчар-м дӀакхессача хӀама дац, дӀакхессай хьона къа хулаш а, хьона цунах цхьа лазар хургда аьнна, е хьона сихьр хургда аьнна моттиг яц, амма бакъда хозадар, нийсадар малагӀа да, уж мар а, чо а, мосса а, цӀий а, хьижама а, из дӀалаьтта долар. Цунгахьа дукха пайдаш да, малагӀаш да. Из хьона йоаржа мос бӀаргайча, цхьа наха цхьа хоза ца хеташ хӀама ирча хул, из хилац Ӏа йитача. ТӀаккха хьазилгаш бӀенаш де дӀакхухье а, нагахь сихьр деш болаш болча наха тӀакхоаче цу мосаца мара хӀама хой сихьр делга. Цунах саг лоравар а, из денна хӀама хилар, сага хьакъаьста хӀама, маьре, мосе, цӀийи денна хӀама да аьнна белгал ма дирий вай, из денна хӀама дӀалаьтта долар. Кашамашка ваха дӀалаьтта йолаш хӀама яц. Хьай коа карта хьайна аьттув болча, масала, лакха квартирашка баха нах, е шийла Ӏа да, Ӏа кӀалваьнна хьога, лаьттаг хьалаха, уж Ӏалаьтта йохкаш хӀама дац. Цхьана, цхьа наха цхьа дегаза хургйоацача цхьа моттиге цхьан коробка или хьагулий, хьай аьттув болча хана, шабашача хана, е хьай цхьана лаьтта дӀавахача хана, хала хӀама дац, кӀоаг баьккха, Ӏа дӀалаьтта йохкар цӀена да, дика да, суннат тӀехьа да. Цудухьа дӀакхайча хӀама хьона тӀехьа ваьнна саго хьона, дукха да яхаш моттиг яц хьона. Харцдар мала да, наха дегаза хургйолча, наха новкъа хургйолча, Ӏа Ӏоехкари, йоаржари, саг Дала сийдолаш кхеллав, цун хьакъаьста маьже, цӀока хилда, малагӀа хӀама дӀалаьтта йола аргӀа йолаш я из. Баркал, Даьла раьза хилва. Алихан, тӀеххьара чакхдоагӀа уже цхьа хаттар да са дар, ер дукха кхалнаха хоттаденна да хаттар, из яха мос дӀакхессачул тӀехьа мос йохка мегаш йий? Цу дегӀаца совленна хӀама йий из хьакъаьста? Из мос йохка, эцачо, йохкачо дӀахотта аьнна эцаш я-кх из? Йий. ТӀаккха Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, «لعن الله الواصلة والمستوصلة», аьннад. Мос яхьежар, из яхийташ йолчо Дала наӀалт аьннад. Цхьаккха моттиг яц из мос эца, йохка йиш йолаш. НаӀалт аьннача белха болх ба из. Из дӀаяхе, сага мос ӀотӀаелла дӀаяхе, хийра воацаш вола сага, масала, йиша из йиша дӀаенна яле, хийрачарна хӀаьта а доагӀа из, йиша мос йиша дӀахотта йиш яц. Цхьа кхалсаг я Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, цхьа лазар хинна, корта кӀезига мустбан моттиг я са йоӀ, маьре йодаш я из, йиша я аз, Пайхамара бокъо еланзар, عليه الصلاة والسلام. Из хотта бокъо еланзар. ТӀаккха наӀалт аьннача белха из хилча, из йохкар, эцар наӀалт аьннача белха да, из яхар, ӀотӀаехкар наӀалт аьннача белха да. Амма бакъда, хьаьнал долча хьайбе ча бале, тӀаккха парик яле, цунгахь ший къаьстта хьукам да. Маьре яхача кхалсага, марас пурам долча, могаш цхьацца моттигаш йоагӀа. Маьре яханза йолча могаций дукха йолча хьалехьа, цу хьайбе яр, говр яле, кхыдолча хӀама. Хьарам долча, масала, вири дар, иштта-мешта, парика тӀа мегаш яц, тӀаккха парика могаш, цхьацца моттигаш йоагӀа, ший къаьстта саго ший хьал дӀа а дийца дийшача сага. Хьай моттиг яр, е укх хьайбе ча хилла, е сага мос. Цхьа парика тӀа ший мос яхе, цхьаккха тайпара хотта бокъо енна моттиг яц. Вайна зӀамига хете а, наӀалта юкъе вода саг, цунах чӀоагӀа лоравала веза, наӀалт яхар дегаш бац. Саг Далла духьал эттача, цу хӀамашта жоп дала деза. Вайна зӀамига ма хет вайна из. Дицлу вай, из цхьа чам хиларца, цу хӀаман чу саг хӀама бӀарга ца гуш, цунах чуве хозал хьалха яккхе, хоза вай товр аьлар-кх, АллахӀ хоза ва, хозадар дезаш ва. Амма бакъда из хоза саг кхоачаш гӀертача хана доазонаш лораде деза цу хӀаман. Доазол баьхкабаьннараш Дала аз Ӏазап лургда царна, йоах, вайна Ӏоутта доазонаш лораде деза. Даьла раьза хилва, Алихан, баркал укхаза хьавара, ер хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона. АллахӀ раьза хилва шоана. Беркат хилва шун. Баркал. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший деза волда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.